Rydw i mor falch y mod i wedi reportio'r benthyciwr Arian di-drwydded. Fel y dwedes i o'r blaen, fe ddylen ni fod wedi gwneud hynny 15 mlynedd yn ôl. Roedd y diwrnod y cafodd ei arestio yn ryddhad mawr, achos o'n i'n gwybod o'r foment honno mlaen na fydde'n rhaid i mi dalu'r un geiniog iddo, ac y bydde'r holl straen yn diflannu. Pan gafodd ei anfon i'r carchar, o'n i ddim yn gallu credu'r peth. O'n i bron yn y nagre, achos o'n i'n gwybod fod popeth drosodd yr adeg honno. Roedd yna chydig o ofyn o hyd oherwydd y bobl oedd yn nabod, ond gyda chymorth y tîm a barodd am flwyddyn gyfan ar ôl hynny, ac a fydd yn para tra byddwn ni angen, rydych chi'n gwybod na fydd yna unrhyw broblemau byth eto. Unwaith i mi, ar ôl i mi gysylltu ar tîm benthyciwr Arian di-drwydded, fe roedden nhw gymaint o hyder i mi fel y gallwch ddechrau rhoi trefn ar eich bywyd unwaith eto. Maen nhw'n eich cefnogi chi 100%, a phopeth y gwnaethon nhw addo i ni, fe gawson ni hynny. Roedden nhw yn gwneud yn siŵr na fyddech chi'n cael unrhyw niwed ac eich bod yn cael gwybod yn union beth oedd yn mynd mlaen ar unrhyw adeg. Mae'n wych nawr. I ni gwneud pethau fel teulu. I ni wedi cael gwyliau am y tro cyntaf mewn 17 mlynedd. Eithon ni i Blackpool, chi'n gweld, eithon ni a 600 pint gyda ni, a doedd hynny ddim yn broblem o gwbl. Eleni, i ni'n mynd nôl i Blackpool, i ni'n mynd ar plant i doset hefyd, ac i ni'n gallu gwneud pethau i ni erioed wedi gallu gwneud o'r blaen. Prynu pethau. Does dim rhaid ni boeni am y gost na dim byd felly. I ni ddim yn gorfod meddwl am bob ceiniog pan byddwn ni'n siopa. Does dim rhaid i ni fynd â chyfrifiannell gyda ni a gwneud yn siŵr nad i ni'n gwario mwy na 30 o bunnoedd. Ac os gwnawn hynny, ni fydden ni ddim yn gallu talu amdano. Dyn ni ddim yn rhedeg allan o nwy, trydan. Pan o'n i eisiau stof newydd, es i allan a chodi'r arian o'r banc. Mae'n ffantastig ar hyn o bryd, mor wahanol ag o'r blaen. Does dim angen i unrhyw un orfod byw mewn ofn drwy'r amser, neu ofni cael ei bwrw, achos dyn nhw ddim yn gallu talu arian, does dim rhaid iddyn nhw i dalu mewn gwirionedd. Mae llefydd eraill y gallwch chi droi atyn nhw. Does dim rhaid i chi fynd at fenthycwyr Arian di-drwydded sy'n codi crocbris am gyfraddau llog. Defnyddiwch undeb credyd. Mae angen i bobl ffonio'r Uned Benthyca Arian Anghyfreithlon os ydyn nhw wedi Benthyca Arian gan fenthyciwr Arian di-drwydded. Y gwir yw ei bod nhw'n talu arian yn ôl nad oes rhaid iddyn nhw i dalu o gwbl. Peidiwch â bod ofn a rhowch wybod i rywun amdano. Nhw ydy'r rhai sy'n torri'r gyfraith, nid chi. Ewch chi ddim i drwbl am wneud hynny, nhw ydy'r rhai fydd yn mynd i drwbl, a bydd eich bywyd chi yn llawer gwell os ydych yn ei herio. Fydd dim byd drwg yn digwydd i chi, achos bydd y tîm benthyciwr Arian di-drwydded yn gwneud siŵr o hynny.